loloigero, naitambua orbishopi otii ene, naitambua reverends, pastani, aitambua sii kakuyia adolta etii enewueji. Naitambua ilewa pookin loolajijik pookin, etii kulo likituputana irmirisho, etii irmeshuki, etii ilaputana kulo le shumata, etii irkitoip, etii pookin. Entasipa pookin. Ore taa amu emuto naloito nanu endaaya ang' naing'uaa naaji aya loloitosha tidie wueji, naitoki duo aing'uaa lenkong'oni, ore too lamaayiolo naa kaji kara ole Luka tidialo oo Naikara. Naa ore ena ang' e Luka naa oltasat oshi eji Luka amu ene Makenka. Ketii doi oshi ormarei lang le Mako otii enewueji nesoto oshi ena ang' ololoigero. Natii enkesha olorika le Senate. Niyiololo oltung'ani oota olorika le Senate ajo oltung'ani oji Ledama. Ninche apa Ledama kura eitu eomonu. Ninche oetuo aing'oru. Ninche ajo sinanu piilo ayiolou eitu enya gharama. Netung'uayie sininye ntae pesho. Naa ina peejo Biblia ore pookin naatumi teleleki naa nejia eitoki aikunari epuo. Idol ajo eshomo sininye eitu aitoki alotu ayiaya ntae, metii nchiritata, metii shipapa, metii esio donation, metii obo lenkaji naijo ena, eitu aikata atum. Maewuo dii aewuo dii kuna ang'itie atamanama katii oshi kuna ang'itie neitu aikata atum Ledama. Amaa naaji tenaomonu ilo linchooitie pesho, naewuo naa nanu aomonu, ajo sinanu ainosa gharama amu gharama doi kwanza ninye engarri ilotu mpaka ene, naa gharama ajo sinanu piilo ayiolou kimanita kuna ang'itie, amaa naa dii ilo linchoo ligira aisho iltung'anak pesho, emikincho sinanu taata. Kara taa dii nanu oshi kara olesotua le kuna ang'itie. Matii nanu enaa Ledama lincho ake miyiololo entalipa enye, nimiyiololo menye, nimiyiololo ng'otonye. Ore doi nanu naa kara oshi alayioni oino lenkang' e Mako, niyiololo ajo ore ena ang' e Mako naa laiser kamili, kulo omishir ajo sinanu kulo mishir oodo oopon inkishu ntuka, niyiololo ajo ka entito e Lekarkar naayiu, naiu entito loloigero oltaata osero, neiu aitoki oltasat entito lepero ormolelian. Nemara doi oshi osotua linyi. Namaa naaji tenamaa naishiraki ajoki engeroki, engeroki tele orika lenkutuk mashomo aosh enkutuk, nalo ang'oroo nkishu inyi, nalo aduaya toonkonyek, emakosa. Mikigira taata aara enkapuyiai ololoigero. Naa ore te kulo tung'anak oing'oru senate, nanu ake ooshoki kura amu meoshoki irkulikae. Ore ele tung'ani oji Ledama, metii taa ninye entalipa e Ledama pi Narok West metaa meeta ninye entoki nitumie Ledama. Meeta naa entoki kwanza nitum ilo pi. Amu metii ng'otonye, metii kakuyia lenye, metii akokoko enye, metii. Ore sii ele likae oji ole Tunai, metii taa kura iropiyiani ake eeta. Neme naa iropiyiani ketii kura ekeni. Iropiyiani ake sii ninye eeta ilo likae. Naa kura naa dii eyieu enkakuyia. Naa maa naaji amu kura eyieu. Naa kaosh nanu kura te Narok West. Neosh osotua lai amu ketii osotua lai ore dii ena ang' ololoigero nayiu nkokon naa mpira etii. Naa ele tung'ani ooshoki kura. Neosh enkang' ole Karkar naa enakop etii. Neosh enkang' e Mako naa iyie ooshoki. Ore amaa naaji ninye lelo sotuatin lainei ooshoki naa kura naadii eing'oru, naa sotuatin dii esuji. Keng'oki doi tenesuji sotuatin naa aishoru kura. Naa amaa naaji tenaisho naaji sininye naaji, amaa ninye ena ang' ololoigero ajo sinanu piilo ayiolou nayiu nkoko, kemakosa tenaisho olorika lenkutuk. Neeku aomonu ntae ajoki enchooki ilo orika amu ore dii Willy ogira aing'oru olorika le bunge naa ore tenkop ang naa kahakikishaki ntae ajoki kelo dii sininye atum kura sapuk tenkop ang. Ore dii kura ele tung'ani naa keeta kura tina kop sapuk oleng. Naa keeta toosotoitin. Paa kayieu nanu paa osotua lai otii ena kop etu ninye Willy osotua Kayieu peetu ninye. Mpaka nikisuj isotoitin, nikisuj enetii kura amu kaata naa nanu kura. Maninye olapuyia lai tenaa maata ene likae tung'ani, amaa aidim naaji aishoo ene lukunya ai. Paa kai naa kincho tele tung'ani laa iropiyiani ake eeta ashu ele likae oji Ledama. Neeku enyoto duo matusuj, ore sii oladapai meeta kura tenakop. Neeku kaomonu ntae ajoki olosho le Wapooyiei enchooki taata ena kura e Senate. Paalo aduaya nkishu inyi toonkonyek, nalo ajo sinanu piilo ayiolou, aosh enkutuk ang'oroo ntae te Senate, ahakikisha ajo etabaikitia ntae nena yieunot inyi. Ore enkiguana naaku ene musho pii, naa kaomonu ntae ajoki ore ele orika le Senate niyiololo ajo nkishu doi eponunui aarip. Naa kalotu ayakikisha ajo atorripo orgavanai tenaa ole Ntutu oimua tenaa ele tung'ani oji ole Tong'oyo, naa kalotu aisikong ayakikisha ajo maisho ake ninye eim inkishu inyi pirda. Teneetae iropiyiani orbaribara naa hakikisha ajo etabaikitia ntae. Teneetae ine sukuul naa hakikisha ajo etabaikitia ntae. Teneetae inooltarrueshi naa hakikisha ajo etabaikitia ntae. Ipa amaa naaji amaa naaji ninye naa ole Tunai ojo ninye king'oru olorika le Senate netalaikinotoki ninye atorripo atang'adie nena tokitin pookin nena dung'ot pookin netalaikinotoki atorrip. Amaa naaji ilo kelotu ninye ajo kainyoo naa errip. Amaa orgavanai kainyoo errip orgavanai otobiko ilarin tomon.